Norok hai buma wngwi tongnai. Joto media rokno hambai, bo tini 19 Amtoli Golaghati ni bisingo kwlaijak Nowsol RD block ni Rampodo Kalapara bisingo kaisa kuthumung, o jaga chini bukhuk chwngno bebagwi 400 jona bukhuk chwngno chwng mwkhwtwng tei blanket bakha, abono twino kaisa oro panda thumsajak tei borokni je sanmani mote chini ADC haphangni tei MDC fund ni tei odek odek miliwi nai joto oi 400 jona no chwng tini o jaga khwtwng bakmani. Panda abono rwgwino oro chwng tini kuthumjak phai manjak phaikha oro kwtal Toksapara je sub zonal wngmani, o sub zonal ni chairman, vice chairman tongo chini Nowsol block ni chini Mothani president, borom gwnang Rajen Tripura, tei chini kwbangma chini YTF ni warriors rok, tei chini Dui Soitto tongo, chini Prem song tongbaio jotono, manjak bai Krishna song, tei o jaga manjagwi khwtwng borok je sanmani rwnai, tei borok bo manwi belai kheno tongthokjakha, bisi kwtalni borokno chwng kaisa gift rwima bagwi borok bo khuchi, tei bongni khuchi nugwi tei chwng bo khuchi nungjak.